Hello, I learned uppercase letter and lowercase letter A to N. Let's start. Blue color. Uppercase letter A. And lowercase letter A. A for apple. Uppercase letter B. Lowercase letter B. B for ball. Uppercase letter C. And lowercase letter C. C for cupcake. Uppercase letter D. Lowercase letter D. D for duck. Uppercase letter E. Lowercase letter E. E for elephant. Uppercase letter F. Lowercase letter F. F for fish. Uppercase letter G. Lowercase letter G. G for grapes. Yellow color. A. B. C. D. E. F. G.
color. Uppercase letter H. Lowercase letter h. H for hand. Uppercase letter I. And lowercase letter I. I for igloo. Uppercase letter J. Lowercase letter J. J for joker. Uppercase letter K. Lowercase letter K. K for kite. Uppercase letter L. Lowercase letter L. L for line. Uppercase letter M. Lowercase letter m. M for moon. Uppercase letter N. Lowercase letter n. N for nest. Green color. Light green color. H. I. J. K.
Repeat, learn. Uppercase letter and lowercase letter A. Small letter A. B. Small letter B. C. Small letter C. D. Small letter D. E. Small letter E. F. Small letter F. G. Small letter G. H. Small letter H. I. Small letter I. J. Small letter J. K. Small letter K. L. Small letter L. M. Small letter M. N. Small letter N. I hope you like my video. Please subscribe. I meet you next video. See you. Bye bye.